Дьокуускай аннынан Өлүөнэ өрүһү туораан күнтэн күн уустугурар паромҥа улахан уочарат салгынынан үрдэлибит суудуналарга сыана үрдээбит. Кыһалҕалаах дьон хааттарыыттан куттаммакка айанныырын салгыыр. Олег Колесов бэлэмнээн сюжетын көрүҥ. Өлүөнэ эбэ хаҥас биэрэгиттэн уҥа кытылыгар тиксиэн баҕалаах дьон ахсаана аҕыйаабат. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан бүгүн икки эрэ паром үлэҕэ тахсыбыт. Сына эмиэ 9 чаастан эмиэ хас паром хааларыттан хасына сырда баһарылы погодаттан тутултаах барда. Үгэс буолбут паром тохтуур сирэ бүгүн кураанахсыйан турар. Биэрэстэлээх сиргэ тэйиччи таһаҕас таһар улахан да, кыра да массыына паромҥа киирэр баҕалаах кэчигирээн турар. Туох да айдаана, анньыһыыта суох бэрээдэктээхтик уочарат быһыытынан киирэн айанныыллар. Ол эрэн уочарат бэҕэһээҥҥиттэн олус бытааннык хамсыыр. Уҥа кытылга тиксэр иһин хоно сылдьан кэтэһэллэр. Күһүн маннык хаайтарыы боҕо дьон сэргэттэн мин холобура бу бэҕэ киһи киирэн баран турабын. Онтон бүгүн уҥуор туораабыт киһи диэн эрэнэбин. Иһин балай эмэ тэйиччи турабын. Ол гынан паромна кэлэхтэртэн бэрээдэктээх хоһустар быйыл хайдара. Онон биирдилээн киирдэхтэрин иккис паромҥа киириэх курдук. Онтон сатыы дьон айанныыларыгар улахан уочарат суох кэлбит дьон өр тоҥо кэтэһэ турбакка тута салгынынан үрдэрилэр судноларга киирдилэр да айанныыллар. Ол эрэн бэҕэһээҥҥиттэн сыаната үрдээн 2 тыһыынчаҕа тэҥнэстэ. Бэһээҥҥиттэн биһи уже туохтаатыбыт, аэроботунан таһабыт, пересадкалаан. Холобура, мантан 22 километр айанныбыт ити подушкаларынан. Ол кэнтэн пересадкан олор туохха аэробокка олордобут дьонноро. Оны километр курдук айаннылар. Общий то расстояние 23 километр. По времени буоллаана где-то 30 минута болар. Барыта пересадканы барыта 30 минутанан тиийэллэр дьоннор бистахатлы. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан сырыы ити курдук. Онтон республикатын улуустарыгар балаһыанньа хайдаҕын, туох кыһалҕа баарын сарсын күнтэн күн нэдиэлэ түмүгүн таһаарар биэриигэ көрөөрүҥ. Олег Колесов, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.